Allah, manoniyo prodhanmontiri Begom Khaleda Zia aijja duniyattú mittú ói giyé de. Allah, muhtoroma Begom Khaleda Ziar zibonor gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Begom Khaleda Ziar koborore rawdatun min riyadil jannah banai de, Allah. Allah, ibar sontan, ibar nati futi beggúnore sobore jamil ata forma, Allah. Allah, hás gorí ibar boro sontan Tarekur Rahman, Tarek Zia bóle beggúne sine. Allah, fuare mar musibotor uore sobore jamil ata forma, Allah. Monore buzai no farer, Allah. Allah, Tarek Ziare, Allah, mar musibotor uore sobor gorí banai de, Allah. Tarek Ziare Bangladecor sortaj banai de, Allah. Biya Bangladeci beggúnor sókor faní fusaiya banai de, Allah. Hás gorí Ruáingalla yó, Allah, sókor faní fusibálla toufik de, Allah. Allah Rabbul Alamin, Beluri de, Fiji de, Belgora de, Brazil foijjonto sara duniyar kuna kuna Ruáinga sára dec nai, Ruáingattú bóle dec nai. Allah, dec sára Ruáingar gunáre maf gorí de, Allah. Allah, Ruáingar gunáre maf gorí de. Ruáingar hók maze Arkanore azad gorí de, Allah. Añár baf ma duní zonore kena tui rahám gossé na? Kama rabbayani sagira. Añáráre zeilla gura hale beci rahám gorí añár ma bafe faille. Thík na bethík? Matá na ze? Añárar ma bafe añáráre gura táite beci ador goijjé na hom ador goijjé? Matá no loi de ki aibo? Une aibo, meçi no loi de fiáñra aibo. Bafe keñça aiyóre fuare mas hana baiye, bafe añçi aiyóre fuare gusso hana baiye. Thík na? Ó adoror fut re, tui no zais goi feli, no aiyóre abaitam ai, no aiyóre abaitam ai, fatottún tuli. Ó adoror fut re, tui no zais goi buli. Ó adoror fut re, tui geli goi buli. Á fut, enke fora felali. Tore nore fatottún tuli tuli abai di fut. Aijja Arkanor koborottú ma bafe dhak marer. Kutufalongor koborostanottú dhak marer. Lambasiya Kuta Mosjidor koborostanottú dhak marer. Baf mare no foraiyó, baf mare no foraiyó. Hoóde huzur, endilla óile, ó Allah, añára tó ma bafore beci zeddarai. Ma bafore tó beci galali goijjí, keén óibo? Allah formadde, "Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, in takunu salihin." Innahu kana lil awwabina gafura. Allah formadde, banda, tor dil zodi saf ó, tui zodi nekkar ó, goijjódde guná ín loi tui Allar ikká louti aitó sódde óile, ortát age ma bafor naformani goijjós eri, ehón waz fúni, Kuran hádis fúni zodi tui ma bafottú maf saiyóre, tui zodi ma bafor hédmotgar bointó sós, tui yar age ze guná goijjós ín, Allah formadde, "Fa innahu kana lil awwabina gafura." Allah zate pak, Allar ikká louti aitó saáde manúic ólore, yar age goijjé de guná ín Allah maf gorí de. Alhamdulillah. Buzái faijjí né, no buzón, no buzó Allah. Hoóde huzur, ma baf táile na, Louthi aiyóre maa bafor foót dóri, átot dóri maf saiyó. Huzur, maa baf de arai félaiyi, hoçé faiyó? For example, añár boinor zamai Mastor Nur Alom, añár bái Moulana Ali Husein sáb, añár bái Ali Johar, añár bái Cómsu, tarár maa baf duniyattú furai giyói. Añára ítarar dóil maa baf arai félaiyi. Maa baf nai de une ki goríba? Zará tuáñr sóra di ítarar ki lager, ínor babote waz hoó fore. Etolla, bái o dustó ar buzurgó, maa baf arai félaiyo de fuziya no lei, lon lon am caune. Pura perecan no óiba, no hañdiyo. Kullu man alaiha fan. Duniyar uore zedún jinis asé, beggúnottú moutor fiyala fiya foribo, beggúnottú fan ói zagói foribo. Honikka tái fariyum né, zagói foribo. Mató na ze? Mató na ze? Hé? Honikka tái no fariyum. بآخر منزل زیر زمین است، اگر بالای تخت خسروانی، کل نفس ذائقة الموت. موت کأس کل نفس شارب، قبر بیت کل نفس داخل. Kobor hoó de en gór, ze górot honikka no zai no fare. Mout hoó de en uggwá fiyala, ze fiyala honikka no fi no fare, no fi no fare. Beggúnottú duniyaittú zagói foribo, zagói foribo. Bái o, zetarár baf ma duniyaittú furai giyé goi, ítara bóle Rosule formadde, sairgán ham goró. Hoán? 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 Ek nombor or maze maa bafor horzó bizzot aile adai gorí felo. Dui nombor or maze maa bafor kobor ziyarot goró. Tin nombor or maze maa bafolla beci beci sodka goró. Maa bafolla beci beci ki goró? Mató? Sodka goró. Sair nombor or maze وإكرام صديقهما، رواه الترمذي. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, sair nombor or maze maa bafor fuañijja ólore izzot goró. Buzái faijjí né no buzé? E baiththá hoán ham? Ek nombor or maze maa bafor horzó bizzot aile adai gorí felaiba. Dui nombor or maze maa bafor kobor ziyarot goraiba. Tin nombor or maze maa bafolla zeddúr fare eddúr sodka hérat goríba. Bái o dustó ar buzurgó, sair nombor or maze maa bafor fuañijja ólore izzot goró, kodor goró. Mesal, añár baf mori giyé goi, añár bafor fuañijja asé. Ibáre dhake de, "Ammamu, añár baf loi one loi fuañti foittó macor maze tin din no zaita. Añár baf loi one loi fañs ottó nomaz fuañti forita. Adi Allah añár bafore loi giyé goi, one azo, aiyó añár górot zai dua hána aiyó. Añár bafore Romzanot añí jubba silai di, mamu aiyó, onore uggwá jubba silai di." E hoi izzot goró. E sairgán ham goijjó de óile maa baf asé fán suwab faiba, alhamdulillah. E sairgán ham goillé maa baf asé fán suwab faiba. E hotalla bái o dustó ar buzurgó, e hotá monot rakíba, monot rakíba. Añí ze duwa hádis foijjí, kintu dusra uwar maze Rosule formaiyé, "ولا تعقن والديك." Maa bafor honodin naformani no goríba. "وإن أمراك أن تخرج من أهلك ومالك." Tor maa baf dunizone zodi tore hoó, tor fuain bekkún eri diba, lac sompotti bekkún félai de, en hoileyó ma bafor hotá mana foribo. Buzá faijjó né no? E hotálla bái ó, añára e hotá mone rakíyom, mone rakíyom. Añáralla zodi Allah razi óito mone hoó, Rosule formadde, ze fualla ma baf razi, fua iballa hone razi? Allah yó razi. E hotálla añárattu ma bafor razamondir fursot kiyar raká foribo. Hoda ma bafore razi goríbolla hoçé lottaiyó mori giyói, en hoilé hoán ham goríba? Sairgán ham goríba. Tóile bái ó dustó ar buzurgó, onoráre añí waz hontú hoçé giyé de onoráttu mone raká foribo. Ó hoiccá fua, buzá faijjó né no? Hoiccá fua gas dóri uiththé de, ór mikká sai sukor faní di hañder ar ma baf dunúzone cítan dubui tan dubui ere fualla nanan kisimor sosa, nasta, gula gala bekkín aní aní dar. Fuaye honókkan icára dó no gorér. Decór baza baza maiyafuainor sóbi aní aní fuare dahár, fuaye kissú ín uzu elo no gorér. Óde óde ór mikká sai sukor faní di hañder. Lazottú ma baf dunúzon zoraiya kurar dhul fuar muntu dór forarar. Fuaye bóle, ceer fori fori ki hoór hoi faróni? اتنی میں مصور کو ذرا رحم سے آیا، تصویر کہیں ذات میرے سامنے لایا۔ اور میں نے کہا حضرت عیسیٰ و موسیٰ، میں نے کہا ان میں سے کسی پر نہیں شیدا، میں صورت یوسف کو نہیں چاہنے والا، اور قیس کے مانند نہیں عاشق لیلیٰ۔ دل میرا تسخیر کیا ایک عربی نے، مکی مدنی ہاشمی اور مطلبی نے۔ E fuaye hoódde, "Abba, ó ma, ó mor ma baf ókkol, añár muntu sóbi hodún kiyólla anódde? Añí sóbir acek óiyi de no, maiyafuaindor fool óiyi de no, nasta mastar fool óiyi de no, zaga zobinor fool óiyi de no. Musa alaihissalam, Isa alaihissalam, Ibrahim alaihissalam, no buzó Allah de, Ismail alaihissalam, Ishak alaihissalam, boro boro nobi ókkol duniyaittú ze duniyar age giyé goi, añí unor uore fool óiyi de no. Mojnune zeilla Lailar uore fool óiye, añí fool óiyi de, Lailar uore fool óiyi de no. Zeilla, no buzó, Yusuf alaihissalam beci cúndor buliyóre Misiror maiyafuain bekkúne saibálla addu goijjíl. Eilla añí Yusuf alaihissalamor surot saibálla saidde no. Ó mor ma baf ókkol, more mongna gorí félaiye de kiyé hoi faro né? Uggúa Arobor maincé. Uggúa hone? Arobor manúic ibá hon no hoi faro né? Zibá hoóde Mokkat óiye Modina hijrot gorí giyé, Hacemi handanor Muttolobor nati, Abdullar fua, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoóde, ibar muhabbote more mongna gorí félaiye de. Fua ibá nobir uore ekka ekka fool né beci fool? Hé? E Arkanor musolman, biccor musolman, ó fordar bútoror ma boin ókkol, juwan ókkol, student, youth, teacher ókkol, nobir uore eilla fool ówa foribo, nobir acek eilla ówa foribo. Namor uore fool óile no óibo, hakiki fool ówa foribo. تعصي الرسول وأنت تظهر حبه، وهذا لعمري في الفعال بديع. Ó banda, nobir muhabbot zahér goille no óibo, nobir etaat gora foribo. Am gasor maze honodin hattol no dóre, hattol gasor maze honodin tormuz no dóre, tormuz gasor maze kira no dóre, kira gasot fol no dóre. Thík na? No mate wa. Musolmanor gasor maze har gula dóra foribo? Mato na ze. Musolmanor gula dóra foribo. Ya musolmanor gula né kiristanor gula? Kiristanor gula loi fol ói giyé de bái. Há? 10 nomboror gonji gat di uottú lekí diye Messi. Kiristanor gula. Sibgatallah. Allah de. Ke soze? Onottú deri óiye no? Inna lillahi, 11ta bazer de. Allahu Akbar. Hoor hoille ya. No mato, hala ne dóla? Mato na de? Hoor hala de yián rong loi sini faijjó né, hoor loi? Hoor loi? Tui bái to hoor, íbar ekká hala no ó tóile? Hoorore sina za de ki loi? Rong loi. Thík na? Allah formadde hoorore ze rong loi sina za, tui musolmanor rong loi tore sinno lowa foribo. Tui musolmanor rong loi tore? Musolmanor rong ki? Kualor sóida, sulfuan haça, átor tosbi, zefor misuwak, fañs ottó nomaz, Romzanor ruza, iín óilde musolmanor ki? No mato ká? Rong. Duan besor besor, nomazor thaim óiye uçí zagói foribo. Gum zor, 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 nomazor thaim óiye uça foribo. Thík na? Mato na ze? Sibigatallah. Allar ronge rong, nobiwala rong, nizor bútore ano. Dui nomborot aiyó ze sibgatallah tashri, kama rawahu fi tafsiri Jalalain. Iín añár torfóttu banai banai hoóidde no. Mon zokká Kuranor tafsir goille jahannamot zaibálla guddi táa foribo. Hoçé zaibálla? No mato. Jahannamot zaibálla guddi táa foribo. E hoorgúa ki ze? Hala. Aiyó. E hoorgúare dóla gorí felaibálla Kutualonor zedún sabun asé bekkún loi, cémotor nizai. Keém uánor zedún hoiccá bani asé bekkúne. Laçí uggúa loi loi. Ar amar beinna fozoloti belgólo fán baijjailam de. Hare? Hala hoorore dóla goríbolla. Faribó né? Faribó? Faribó? Sibigatallah. Allar ronge rongo, Allar ronge rongo, Allar ronge rongo. Zeilla hoorore baijjaileyó lari no fare musolman. Tore duniyait aiyóre beci maincé laitto saibo, loribi sas. Thík né bethík? Eddur hoilé buzí fela foribo na ttu? Eddur hoilé buzí fela foribo? Yá añárare laitto san né? Lorir né? Lorir. Allah formadde no loijjo. Tore musolman ói diyanolla húmki dibo, domki dibo, foicá dibo, lalsi dibo, lal kad dibo, e kad dibo, o kad dibo, in dibo, in dibo, in dibo, inore forwa no goriba. Musolmanottú no loriba, no loriba, no loriba. Hoorore dintiya baijjaile zen halare lal gori no fare. Tui musolmanore dintiya mailleyo sai, loribi, no loris, no loris. Buzí faijjí né, no buzón né re? E hotálla, bái o dustó, ze nobi ummotolla, ummot ummot koi zibon haçai félaiye, e nobi, waz kuntú hoçé giyé de no forai félai, dai no forai aramu. E nobi nizor sasa Abu Talebor iyót zai, haça kura dor foraban, dor foradde, zoraiye kura dor foraban, dor foradde, "Ó sasa, ya ammi, kul la ilaha illallah." Aijjó ekká la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fora na. Ar ami ya, Allar hañsé zai tuáñlla cúac gorí faribán, Allar hañsé zai tuáñlla hoijja gorí faribán. Añár sasaye moribar cómot foijjé kolima, Allah añár sasare jonnot kiyólla no diti? E hoi faribán, one aijjó ekká kiba foro na. Ummotolla ekka ekka than ne nobittú beci than? Etonor maze Allah nazar gorédde, nobi, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Kurane Pake. Romzan bade oinno macor maze abes ókkol no fare an loi. Alhamdulillah, biduwai abuwaina wa biduwai ustadina, añár ustador dua loi, añár ma bafor dua loi. Alhamdulillah, añáttu beci Kuran Corif aiyé. Allah formadde, bonda, sas. Rosule forma, Rosulore Allah nazil gorédde, "E nobi, onottú zare mone hoó tare hedayet gosai di no fariba." Hedayet dene wala koun hai? Allah hai. Sorki gula faik bekkúne lon no fa, buzí faijjí né no buzé? Hé, sorki gula bekkúne lon no fa. بر سه مایه راست هر کس چیره نیست، طعمهٔ مرغ که انجیر نیست. Sorki gula bekkúne lon no fa, Kuran hádis bekkúne lon no fa. Zune lot faiyó úne kodor goró, ze uwa tará fúntu aiccé únle cúnar duani ola. Ki duani ola añára? Cúnar duani ola añára, torhari biyari no. Thík na? Allah añárare fúnni din mutabek amol gorí jonnotor azoli abodi nemotor giros boni duniyat zaibolla Allah añára bekkúnore toufik ata formok.